Youth and Today. Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қандай болады деп ойлайсыңдар? Қараңызшы, суреттерді не көрдіңіз? Аспап. Аспаптар, иә? Аспаптардың ішінде гитара, саксофон, барабан, бар аспаптар бар. Well, our new term is musical instrument. So, well done. Now, open your copy books and write down today's the day. Дәптеріміз наша, бүгінгі күнді жазамыз. Today is the 19th of January. Drum. Okay, say drum. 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 Xylophone. Xylophone.
сіздерге мынандай музыкалық ноталар және смайктерге. Кім сабақта белсенді болса, сол топ смайктерді кім көп жинаса, сол топ жеңіске жетеді. Окей? So, let's start. Okay, so boys and girls, look at the water sign. The type of musical instruments. Балар, музыкалық аспаптардың түрлері қандай болады? Бірінші, percussion, орман аспапты, ұрып ойнайтын аспапты. Қандай аспаптар бар бізде? Жазып аламыз, тез тезірек дәптерімізге жазып аламыз жаттығуды.
años. I am here to task with missing letters. You should find these missing letters. Алла, сендерге мұнда әріптері жоқ музыкалық аспаптарды тапсырма береді. Осы тапсырманы топ бойынша орындап шығасыз. Эти группы топ бойынша жоқ әріптерін толықтырып шығамыз. Музыкалық аспаптардың атауын айтып шығамыз. The second group, the third group, үшінші топ. Трамбе. Трамбе. Рейнджер.
Yes, сосын? Микрофон. Yes. Violin. What is your violin? Your violin is? Violin is скрипка. Скрипка. And? Сонсын тапады, yeah? Okay. So, give me this. Okay, well done. How many words did you find? Okay, it's your mask. Well done. So, boys and girls. Now, take your color papers and let's do musical instruments. Қазір түрлісі қағаздарымызды алып, музыкалық аспаптарды жасаймыз. Бірінші тұлып, мені көрсетілген гитараны жасаймыз. Next, екінші тұлып. What is it? Немно? Drum. Drum, yes. Екінші тұлып, drum жасаймыз. Үшінші тұлып? Piano. Be quick. Here's your жасаймыз. Бұл тапсырманың орында аспаптың атын ағылшынша айту керек. Одан кейін барып, бұл аспап ұнай ма? Әлде ұнамай ма? Drum. Piano. Вот. Тизи
What is this? It's a xylophone. Okay, you are right. Okay, xylophone. Which sound do you hear? Russell, show his fingers answers. Some sounds you can see. Musical aspaptarda idi. İsminiz?